Na kwaĩla nĩenda ngũkethye na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ũla ũkũndetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala ngũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Awau kũya sivitalĩnĩ wa Kitui kũweta kana kũina ndawa, vala nayo silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩithingĩlĩla kana ũiiti kauntinĩ ĩsu nĩwaĩlĩte. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta nũkũendeea na kũneena ũndũ ũla ũneetiwe nĩ Raila ta kũkũma. Muutĩa wa kĩ-ũteti no ũendee na kwongeleka vaa Kenya, ĩvinda yĩĩ naw'o ũsakũani ũendee na ũthengeea. Mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbũi kũvũthĩĩsya kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya kĩ-ũteti katĩ wa kyama kya Jubilee na kĩla kya ODM. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũtambanie ĩmwe. Mwambĩĩonĩ wa mwai ũũ, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua nũnawetie kana ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩ mũsitĩĩe mũno, vala Enoch ũnaneenie ndeto ii mbungenĩ ya Senate, ndeto ila syaleanilwe nasyo vanene nĩ minista wa maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ĩsu, Winnie Kĩtetũ. Na yu nĩ kana kũmanya ũw'o wa ndeto sya atongoi aya, mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nũvikie sivitalĩnĩ wa Kitui na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩwakwie, na ũũ ti ũneeni wakwa, nĩ ũneeni wa seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo Wambua, matukũ 2 mwei wa 6 mwaka wa 2021, aitandĩa awanda nthĩnĩ wa mbunge ya Senate. Kĩo nĩwatũlile mũtĩ mũvĩa wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui, aiweta tolulutĩkĩtye ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui. Madam Speaker, the health situation in Kitui County is in itself in the ICU. We have a supposedly level 5 hospital, Madam Speaker, that does not function, that has got nothing functioning, including even the staff. Ũndũ ũla wavyaiwe ĩtheka nĩ minista wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Winnie Kĩtetũ, aiweta ĩĩ no nzĩa ĩmwe ya seneta Kĩo kwenda kwĩkũnĩa maleve nũndũ ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩũendee nesa. Mbee, seneta Kĩo, ndyĩsĩ wookie masivitalĩ ma Kitui ĩndĩĩ. In fact, wĩna kalivu myaka 5 onthe kuma wanyuvwa, ndyaakwona Kitui County Referral Hospital, ndyaakwona Mwingĩ ũkũka kũinspect, ndyaakwona any facility. Kwĩtha facility ila ineethĩiwe vo nĩ mbĩanu, syĩna kĩwango kĩanu. Twĩna CT scan, twĩna renal unit, twĩna x-rays, twĩna laboratory, twĩna amenity ward, twĩna even oncology on base, twĩna enough ndawa na kĩla kĩndũ. Ũneeni ũsu wa minista wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui nũnũsukumĩie kũmanya ũw'o nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Kitui Level 4, vala nĩlikile ĩmwe kwa ĩmwe mbaka wodinĩ ya renal unit, kana ĩla yĩtĩwa awau ala methĩawa na thĩna wa mbio. Na mũndũ wa mbee kũkomana nake nĩ mũtumĩa, na ũla kwa oyuyu ngũmwĩta Mwendwa na tiyo ĩsyĩtwa yake. Mokonĩ make akwete ndawa ya Afalin, Bloodline, na mũnyũ nĩ kenda kũthambw'a nthakame na ila wathooa nza wa sivitalĩ ũũ o tondũ ũkũelesya. Matukũnĩ asu monthe tũthooaa ndawa kũthooa vaa sivitalĩ. Ĩla tũkwĩwa ĩanga kwĩ mĩndũ ati yĩtawa ata, kwĩ ndawa kũu sivitalĩ, tweke kũtinda twĩkenga. Ĩtha ti mũndũ wiĩte syake vandũ, na oona mũndũ ũla ũtonya kwĩthĩa ekĩa, ethĩa mwose aĩ mũnenge. Sivitalĩ ndĩ ndawa, twĩkaa ũthooa. For example, oyuyu, ĩĩ nĩkwete yĩtawa Bloodline. Ĩno yĩtawa Afalin. Na ĩno yĩtawa mũnyũ. Ii nũkie nasyo syũa nĩ kenda nĩkata nĩkwe dialysis. Yani ĩthambwe nthakame. Mũtumĩa ũũ ailasimĩka kwĩkala nthĩnĩ wa wodi ĩĩ vandũ va masaa 2, eteelete awau ala mavikie mbee wake maume masininĩ sya kũthambw'a nthakame nĩ kenda nake akwate ũiiti nũndũ vai na masini sya kwĩana. Kwa oyuyu, kĩla kĩtumi twĩani nĩkala vano nĩ kweteela machine. nĩ kana nĩlika, nũndũ mashini ila twĩ nasyo nĩ nini. Twĩ na tũmashini tũna, tũtano, na kamwe kathũkie na keesovasw'a. Ĩtina wa masaa elĩ nĩsyokethisye nthĩnĩ wa wodi ĩĩ, vala nĩthĩa mũwau wa mbee aumw'a nthĩnĩ wa masini amathũkĩa awau ala angĩ meteelete. Na yu kwa ĩsyĩtwa nĩmwĩta Juliana na tiyo ĩsyĩtwa yake, ũla wamina kũthambw'a nthakame, aielesya mathĩna ala wĩthĩĩtwe aikomana namo nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Kitui Level 4, ĩ vo kũthooa ndawa na kwĩthĩa kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF kĩyosa mbesa ateũkwata ũiiti ũte ndĩvi. Nĩnĩthĩĩtwe na thĩna wa mbio, na nĩnũkaa vaa sivitalĩ wa Kitui General kwĩkwa kĩndũ kĩtawa dialysis. Dialysis nĩ kũka ũthambwa mbio ila syaku syĩthaa siteũthũkũma nesa, na nĩnũkaa vaa Kitui nĩthambwa. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna ithyĩ ta awau ma ala mena thĩna wa mbio. Na nĩtwĩthĩĩtwe twĩthooa syĩndũ. Nĩkwĩthĩwa ve syĩndũ ila itũmĩkaa kwĩka dialysis. Imwe ta bloodlines, ta twĩthĩaa na heparin na bicard. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa kũthooa syĩndũ isu. Tũkũlasya kaunti yitũ ya Kitui ĩtũsisye ithyĩ ta andũ ma renal, nĩkwĩthĩa twĩ na thĩna. Nĩtũkũlasya Minister wa Health Kitui na gavana witũ masisye department ĩĩ ya renal nĩkwĩthĩa ĩna thĩna mwingĩ. Ta wasisya kwa oyu, oyu nyie nĩnauma mashininĩ na ve andũ matũmĩa bicard yakwa. Ĩĩ ĩmaanisha twatũmĩa andũ elĩ bicard. Na twĩtũmĩa andũ elĩ ĩyaĩlĩte ĩtũmĩawa nĩ mũndũ ũmwe. Yu mũndũ ũsu ona ndemina masaa ala waĩlĩte nũndũ bicard yĩ nusu. Aĩle ũtũmĩa either ĩsaa ĩmwe na yĩthela. Ndanakwata dialysis ĩla yaĩlĩte, waĩlĩte kũkwata. Nake ũũ nĩ mwĩkali wa mũsyĩ wa Kitui, na ũla wĩthĩĩtwe akwete mwana wake nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ kũka kũitwa thĩna wa mbio, aineena na Mũtongoi TV. Na tunapokata tiketi ya NHIF, tunakata pia KCHIP. Na unakuja hospitali, unalipishwa pipe. Ile blood pipe, unalipishwa, unanunua chumvi. Na hivyo ni vitu vifaa viko katika hospitali. Sasa hii kadi, hizi kadi tunakata, tunaambiwa ni insurance cover, zinatusaidia na nini? Kama hospitali tutanunua kila kitu. Na nyie mwene nĩnamwonie akwasya kana renal nĩ kũseo, ĩndĩ ithyĩ nyie ta nĩ mũwau, na nĩkwĩw'a thĩna wa kũũa syĩndũ isu nũndũ syĩ na mbesa mbingĩ. Nĩkũlya atũetee syĩndũ isu. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwaweta kana we nũkũendeea na kũneena na ndekilya vala ũnĩ ĩtina wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kũweta kana Kalonzo nũkũkũma. Kalonzo nĩwaweta kana we nũkũendeea na kũbweka. Eka twone. Ngwatanĩo ya NASA yĩoneka yĩ ICU. Ũũ nĩ ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwĩthĩwa mayĩkanĩsya ndeto kyumwanĩ kĩĩ wandanĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa anawetie kana we ndeũkwata mbau Raila kwa ĩvinda ya katatũ, ũndũ ũla ũnatumie Raila Odinga kyumwanĩ kĩĩ ekũya Mombasa atavya Kalonzo aeke ũkũma. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza? Nilitangaza? Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bwana, naanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Siwezi nikasema maneno leo hapa na kesho nigeuke niseme mengine. I'm challenging my fellow leaders to live in accordance with what we proclaim publicly or even privately, and more so in writing. Nake Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ekũya kanisanĩ ũmwe ũla wĩ kĩsionĩ kya Ithanga nĩ Murang'a, nĩwatavya Raila kana we nũkũendeea na ũkũma na ndeeka ũneena. Mmesikia nimebweka. Nimebweka kweli. Na nitazidi kubweka dhidi ya ukabila, nitabweka dhidi ya ufisadi, and therefore join the kubweka team. Because hatuwezi kunyamaza, tutabweka. Tutabweka, and there can be so righteous bwekering. Tutabweka. Ndeto sya Raila Odinga kana Kalonzo Musyoka nũkũkũma ninosiwe na ũthatu nĩ amwe ma ateti ala me ngalĩkonĩ ya Kalonzo. Ũũ nĩ mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kimilu. Hii madharau ndokodoko ya kuona kama Kalonzo kama kuongea na madharau hatuitaki. Aheshimu kiongozi wetu Kalonzo Musyoka kwa sababu ni kiongozi, na wakati tulikuwa tunamsaidia, tunasimama nyuma yake, alikuwa anaona tukiwa na maana. Hakuna haja wakati kama huu anaanza kumdharau, na hiyo madharau ndogodoko ako nayo ndio itamfanya asikuwe kiongozi, asikuwe rais wa nchi hii, kwa sababu heshima ni kitu ya muhimu sana. Na sisi tunataka kuambia Raila, hata sisi hatumwambii atushike mkono. Sisi tutashikana wananchi na tutatembea nchi mzima. Tulikuwa Mombasa na tutarudi tena, tunaenda Central, tunaenda Meru, na tutaenda kila pembe ya nchi hii, tuhakikishe ya kwamba tumeongea na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wataamua. Ndeto ii nĩ wonany'o wa kana kwĩna ivathũkany'o ngwatanĩonĩ ya NASA, vala ĩngĩ Musalia Mudavadi ũnawetie kana kwĩna kũlea kũĩkĩanĩa ngwatanĩonĩ ĩsu ya NASA. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Very serious deficit of trust. In fact, maybe it is irredeemable. Sisi tunataka tuende mbele. Tuliunda NASA. But let the truth be told. Honoring of NASA commitments has not been done. Yaani, ukiandika sahihi yako mahali useme hii ni coalition agreement kama ya NASA, coalition agreement ya Jubilee na wale wengine, then you live by that, particularly where there's a written commitment. And I will insist, written commitment. Tũendee na maũndũ ma ũteti nĩ kana ĩvinda yĩ muutĩa wa kĩ-ũteti ũendee na kwosa mĩkondo kĩvathũkany'o, na mũno yu nthĩ ya Kenya yelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Yu ngwatanĩo kĩvathũkany'o ila syaĩ vo ũsakũaninĩ mũthelu nĩsiendee na kũvalanĩka, na mũno ta ngwatanĩo ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto, ĩla ya Jubilee. Na yu mwĩkanĩsyo wa ndeto nũkwoneka ũyĩyumĩlya katĩ wa atongoi angĩ ta ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Na Mungu asikie maombi yetu, asante. Ĩlembeta ya Ũkamba na ĩla yĩnaĩ kĩvindunĩ kya ngũkũmi kwa ilungu ta myaka ĩnou kuma mũthyanĩ wa ũnyuvani mũvĩtu, vate na nzĩa ntheu kũkony'a ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka ũkĩte, nĩyaamũkie. Savalĩ ite na masavu, ngimano kĩtaanĩ, na mĩthĩmbano ya kĩũteti syathĩnĩ kĩvathũkany'o ila ikũsĩĩtwe Ũkamba nthĩnĩ wa ilungu ya ta mwaka ũmwe mũvĩtu, na no vasongetwe nĩ wonany'o kana ĩ savalĩ ya State House nĩthĩe ngwatĩlo. Ngalĩko yĩkũete maendeeo Ũkamba, ndongoi sya Makueni, Kitui na Masaku ninonanisye no ikwatane nesa vyũ. Kwa ĩvinda yĩngĩ ungu wa kyumwa kĩmwe, ũtongoi w'onthe wa Ũkamba ũnaĩ ĩvomanĩ ya Mũsumbĩ State House vaa mũsyĩ Nairobi kwĩ wa kwambĩlĩĩlya. Na nengĩ nĩkĩ yavika ngwatanĩonĩ kĩũteti masavu masaanasya o vyũ. Nyie ngwatanĩo yakwa ĩketha nyie na mwene nthĩ. Nĩ lazima ũkwatane na andũ angĩ ũtonye ũsinda kĩvĩla, but nĩ lazima we ũkesũvĩa mbee, ũketha na mũsimamo waku. Ti mũndũ ũmũnthĩ wĩ vaa, ũnĩ wĩ vaya. Ithyĩ tũnaendie State House, ti na Kalonzo na ala angĩ, nũndũ tũnamanthĩa andũ maitũ mbesa, maendeeo. Ũmbanonĩ ũsu wa State House vanaumbũkie ũkĩwa wa President Uhuru Kenyatta kana akakwata mbau mũtongoi ũmwe ngwatanĩonĩ ya NASA, na ĩtina waatĩĩwa nĩ makũlyo kauta. Yo ĩ NASA ĩĩ yĩ o kw'o kana nĩyathelile? Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema na mashinani, governor, kusema NASA imekwisha, haijakwisha. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Very serious deficit of trust. In fact, maybe it is irredeemable. Ĩtina wa ũmbano wa State House, Kalonzo wa Musyoka nũneeyumĩlilye na aweta sanzũ kana ndesa ona vanini kũtw'ĩkĩthw'a mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩonĩ na yĩva na kũtuma Raila Odinga nake eyumĩlya na aunĩĩa ngũ ũkewa ũũ. At 60 something, my friend, if I don't run now, when do you expect I will run? Because some people can come and say, "Oh, okay, Steve, support Raila Odinga, okay? Support Raila Odinga for the third time. Yeye atafanya tu one term." I've heard this story before. I've heard this story before. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza? Nilitangaza? Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Nĩ ũneeni ũũ wa Raila Odinga ũla yu atongoi kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na ene nthĩ mekwona wĩna kĩeleelo kya kũvũthya mbaĩ ya Mũkamba, ona ĩtina wa kwĩthĩwa yamũkwatie kw'oko nthĩnĩ wa maũnyuvani elĩ mavĩtu ungu wa CORD na NASA. Na Kalonzo nĩ mũndũ wendete amani, mũuo, na ithyĩ Akamba tũyendaa kaũ, na nũmanengaa ndaĩa. Nĩngwenda Raila etye ũekeo kũla kwĩ Kalonzo, nũndũ Raila aumĩte Kalonzo anaumie ithyĩ mbaĩ ya Akamba. Nĩtwanonye nũtinda ũsavoti mũndũ ũyũ, savalĩ wa mbee, wa kelĩ, na yu enda ũtinda atũkengete masavalĩ monthe. Yu onake nĩwaĩle kwĩka ata? Nĩwaĩle kwosa mwanya akatũsavoti yu, ta twĩ mbaĩ ya Mũkamba, onake Kalonzo akeka ata? Akosa kĩvĩndĩ kya, nĩ kĩvĩla kĩĩ kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Ũneeni ũsu wa Raila kwa Kalonzo ndiona ũvw'aa ta mũseo, nũndũ ũvw'aa Raila ta selfish, nũndũ no tĩona asavotĩtwe nĩ Kalonzo ĩvinda yĩvĩtũkĩte mala telũ. Yo mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba nĩwĩva ngwatanĩonĩ mbya ya One Kenya Alliance, ĩla kũvikĩa oyu ĩtaavithwa nũũ ũla ũkokĩlya kĩngũ kya ũsumbĩ? Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana, mtashindwa na huyu mtu. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want. I wish you all the best, Mheshimiwa Kalonzo, and all I wish that the coalitions, no coalition na andũ ala angĩ strong, mũkosa ũsumbĩ wa Kenya. That is my very honest wish from my heart. Tũtũaa nthĩ ĩno ĩvũvũa mwaki. Mheshimiwa Kawaya, ndũkambĩe nĩkwatane na mĩkola ya ũng'ei wa mbesa sya Kenya. Na ndio nilimwambia ndugu yangu Kalonzo, nikamwambia Kalonzo, mimi nimekubeba mabegani miaka 30. Ĩla mũkesa ĩw'e ndikooa kĩthũi kya wathe, neekĩiwe ĩvwana ũsu. Mũvw'ano ũũ wa kũmantha ngwatanĩo nzeo ya kũmantha ũsumbĩ ũyĩũvinyĩĩa ndongoi sya NASA syĩ syoka, maũvoo ma syama sya Jubilee na ODM kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti nthĩnĩ wa ilungu ya ta syumwa ilĩ syũkĩte mavikie na mĩtelemangany'o mĩnene. Nobody can stop reggae. Nthĩnĩ wa maũneeni ma kĩtaanĩ, ndongoi sya Wiper syĩthĩĩtwe iithingĩlĩĩla iyĩsa kũthũkũma kwa vakuvĩ na mũnini wa President William Ruto ũnyuvanĩnĩ ũkĩte. Tuko na maswali. Na hamtaniita kama hamjajibu hayo maswali. Na nyie ndisukuma kami mũthama. Mtu asikuletee fitina ati, "Oh, unajua Kalonzo, ukitembea na Ruto utazama, ukitembea na Soso utazama." Jipange wewe mwenyewe. Huwezi jua. Na vile mimi ni rafiki yako, tunaweza na hii expand nini, tunaweza jipata mahali mimi na wewe tunapanga maneno. Wewe namna gani bwana? Usilalie nini? Nilisupport huyu mtu ya kitendawili siku ingine huko nyuma. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Si namna hiyo? Kufika huko, akataka kunipeleka Hague, kunifunga, nikamwambia hapana. Nikawachana na yeye, nikawachia Kalonzo. Sasa Kalonzo akakuja. Ile makosa tu nilifanya, sikumwambia Kalonzo huyu mtu hapiti. Sasa Kalonzo amehangaika na yeye. You know, I avoided sitting next to you because ataanza mastori. Ndilivotea ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, inyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Thank you. Thank you, my friend. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndũkolwe nĩ ũkwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, vala ĩndĩ ũkwĩthĩwa ndaneenanĩsya amwe katĩ wa maũndũ aya nthĩnĩ wa ngewa ĩno twoombanĩw'a nĩ Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yamba ũtũnenga ĩvuso ya mbee twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana, kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mkia yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya tũendee ĩmwe. Amwe ma ma MCA kuma kũya kaũntĩ ya Kitui yu nĩmeyumĩlya na kũweta kana mavalũa ala ma nthĩ mũno kwa ateti ala mekwĩthĩwa mayĩtya kĩvĩla kya ũ-MCA ta maĩlĩte kwĩthĩwa na mavalũa ma degree. Ma MCA asu nĩmaweta kana ũtongoi ũla ũkanasya na kĩvĩla kĩu nĩ maũndũ ma vata na menda ũtũĩka ona wa kĩsomo. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũsakũani kana IEBC nũnaisye kana ũsakũani ũkĩte wa 2022, ethĩwa ũla ũkwĩtya kĩvĩla kana aspirant ndena degree, nũkavingĩwa nza ya ũsakũani ũũ. Ndeto ii inaneeniwe nĩ mwene kĩvĩla wa mũvĩa ũũ Wafula Chebukati, othingĩlĩĩla kana kuma mwaka ũsu tũkwata, mwolooto ũũ nũtw'ĩka mwĩao. Mwolooto ũũ yu nũsyaie mĩjadala mbingĩ o vala amwe ma ma MCA ma Kitui mavikĩĩe kũelesya kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi mawoni moo. MCA wa Kyuso ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ Stephen Makau Kĩvũnzi nĩwaisye kana mbunge mbingĩ sya mĩtiũko ambunge mengĩ maineenaa mbungenĩ. Nĩ very important. Nĩ syĩndũ syaĩlĩte kwĩthĩwa na syaĩvo kuma mwambĩlĩlyonĩ, nũndũ wasisya wĩa wa MCA nĩ kũwakilisha andũ make katika county assembly na kũsisya wĩa ũla w'onthe ũkũnwa nĩ executive. Kwoou mũndũ ate mũsomu akethĩwa na vinya mũno, na kusema kweli nĩvethĩĩtwe na vinya. Wathi mbunge mbingĩ sitũ sya counties, wĩthĩaa no ta andũ 10 mathũkũmaa. Andũ angĩ me o vu nĩmakuĩwa mbesa, na nĩ mbesa sya taxpayers, but vai value maadĩaa katika wĩa ũla wĩthĩaa ũthũkũma vu mbunge. Wasisya ta budget, ĩla nĩyo yĩthĩaa ũkai wa rasilimali ya county. Ve andũ maingĩ mũno ũkwĩthĩa ũte mũsomu ona ndũelewa nĩ kyaũ kĩendee vu, ndũmbalansi figures na ndwĩka ata. Wasisya bills ila syũkaa kana mĩao ĩla tũseũvasya na ĩla tũsyaasya yumĩte executive. Mũndũ ate na kĩsomo surely vethĩawa kĩndũ kĩna vinya mũno mũndũ ũsu kwĩsa kũelewa. O ĩngĩ nĩwaisye kana kũthũkũma wĩa ũũ wa kũwakilisha andũ nĩkũkwenda masomo, na ala mateũvikĩa kĩwango kĩla kĩkwendekana no mamanthe mawĩa angĩ. Na nũndũ mbunge ĩthũkũmaa na committees, wĩthĩa o committee, ũkwĩthĩa committee ĩthũkũmaa na andũ atatũ, aa angĩ me vu maikũelewa, katika andũ 11, na ũkwĩthĩa wĩa ũsu nĩ mũmũ mũno, na mbesa mbingĩ sya mwananchi syĩkwanangwa mana. Vai wĩa ũtaĩlĩte kwĩthĩa qualification. Na ethĩa mũndũ ndo qualify amanthĩwe wĩa ũngĩ, kwĩ ona mawĩa maingĩ, nĩ kana ũtongoi ũnewa andũ ala maĩle nĩ kũtongosya. For example, ndũmbĩa mũndũ ndosaa kĩndũ kĩlasinĩ nombĩa, ai, akaũka ũtw'ĩka mũtongoi. Ethĩa ndwaĩ ũkwatya kĩndũ ũsomethetw'e mwalimũ, na ũkwasya syũa ũkaũka ũtongoesya andũ, na ũtongoesye alimũ, ũtongoesye matakitali, ita yu health nĩ devolved. Mũndũ ũtakwelewa na kĩsomo kyaũ, surely ona wamwĩa aka oversight sivitalĩ ila syĩ kwake, vakethwa vena ũmũ mũno. Nake MCA wa Nguni Ngũi Kĩrũrũ ĩla ĩ Mwingĩ ya katĩ nĩwaisye kana kũwakilisha andũ kwendaa mũndũ wĩsĩ mĩao, na nĩ lasima ethwe e mũsomu. O ĩngĩ nĩwaisye kana mathĩna amwe isio imwe me nasyo nĩ kwĩthĩwa matongoesw'e nĩ andũ mate masomu. Na ĩndĩ katika mĩtalatala ya ũndũ mbunge yendeesw'a, ve ila syĩtawa standing orders, na kwĩ regulations. Isu yonthe nĩ mĩao, nũndũ nzĩ ĩwakilishwa na yũngamĩwa kũvĩtĩla kũla kwĩ mĩao. Kwoou nũndũ ũtonyeka, ũkesa ĩthĩa mathĩna amwe ala twĩ namo, ti ũndũ wa kwĩthĩa tũiwakilishwa na andũ mesĩ ũneena, ti kwĩthĩa tũiwakilishwa na andũ me na akili, ti kwĩthĩa tũiwakilishwa na andũ aimĩku, lakini nũtonya ĩthĩa thĩna wĩ masomonĩ. Kĩrũrũ ĩngĩ nĩwaisye kana masomo make nĩmamũtethetye mũno ũtongoinĩ wake. Ngũripotia vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ ala matwaĩasya maũndũ ma ũtandĩthya kũya kĩsionĩ kya Kibwezi, na mũno ala matwaĩasya ũtandĩthya wa ũkui, yu nĩmakũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩvinda ya ndambũka yake aĩkĩĩthye kana lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui nĩwavikĩa na kwĩkĩwa tũmundo kana bumps nĩ kana kũolanga mbanga sya lelũ ila syĩkathĩĩte mũno kĩsionĩ kĩu. Kwĩ matukũ 28 na 29 ma mwei wa thanthatũ, President Uhuru Kenyatta nũkwĩthĩwa aitambũka kauntinĩ itatũ sya Ũkamba ila nĩ Masakũ, Makueni na Kitui, na ndambũkanĩ ĩsu yake nũkwĩthĩwa aithũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ isu. Ũmwe wa mũlatĩ ũla President ũkwĩthĩwa aithũima nĩ lelũ mũnene wa kuma vaa Kibwezi kũthi Kitui, lelũ na ũla nĩ wa kĩlomita mbee wa 400 na ũla wavingũie Disembanĩ ya mwakanĩ wa 2016, na ũla waseũviw'e kwa kĩmasa kya silingi mbee wa bilioni 18. Kumana na mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe ikĩteka kumana na kũsembwa kwa ngalĩ na tũmota lelũnĩ na kũtia andũ aingĩ mate thayũ, atũmĩi anene ma lelũ ala nĩ atũi ma tũmota, ngalĩ na andũ ala matembeaa ũtee wa valavala ũũ nĩmamwenda President kũnengana mwolooto wa kwĩkĩwa kwa tũmundo na kũmakwa kwa valavala ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya mathayũ ma andũ nĩmasũvĩĩka. Ta ithyĩ akaaji ma vaa Kibwezi twĩthĩte twĩkwata mbanga mbingĩ vaa, kwĩsĩla lelũ ũyũ wavĩta vaa. Na kĩtumi kĩnene kya kwĩtha na mbanga isu nĩ kwĩthĩa lelũ ndwaamakĩwa nesa na ndwĩkĩtwe bumps, ndwĩ na tũmũndo. Kwoou nĩtũkũlasya ayũka kũ inspect ati ya launch wĩkĩwe marking w'onthe mpaka vala ũendete, na wĩsyoka wĩkĩwe bumps, bumps syĩkĩtwe syĩna mark, syĩna langi. Vo kũndũ kũte kũmake na kũngĩ kũmakĩtwe. Kwoou nĩ recommend valavala ũmakwe nesa. Kumana na kwĩtha ve atũmĩi aingĩ ma lelũ ũũ syĩvo syana sya sukulu, aĩthi ma indo ala makĩlĩlasya indo syoo lelũnĩ ũũ na vamwe na syĩndũ ta masivitalĩ, atwai aa ma tũmota na ngalĩ nĩmenda kwĩkĩwa kwa ivwaũ sya kwonany'a ikĩlĩlo nĩ kana ikethĩwa syĩ wonany'o kana nĩmaĩle kũola mwendo ĩla masembete. Saini sokonĩ wa Kibwezi, vau sokonĩ, twenda bumps, na twasonga nza ya Kibwezi vaini, twĩkĩwe saini o ingĩ sya ũndũ andũ, syana nĩsyũkothanga kĩlakĩlanga lelũ, na kwĩna mbũi, ĩndĩ kwĩna andũ ou ou, na kũla kũsemba, tũsembasemba, ũsyaĩthĩa nĩ mũndũ nĩwoolwa kana vu mbee kana ve mũndũ ũkũkĩlanĩlya lelũ kana any o kĩndũ kĩ mbee waku, ũsyaĩthĩa nĩwaenda kwĩtha ta wenda ũkĩkonga. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mũnango mathayũ ma atũmĩi ma lelũ ũũ ĩla mbanga syakĩtĩka, atũmĩi aa ma lelũ nĩmawetete mena wĩkwatyo President nũkũnengana mwolooto nĩ kana syũma sya kũsiĩĩa mbanga nĩsyeekĩwa kũla kwĩ iao sya mbũsĩ na matw'ĩku manene. Tisyoka ta tĩkĩwe syĩ mwasitata. Aiye ila kũu syaonĩ kũla kũtaĩkĩwa ila syũma, tĩkĩwe syũma isu. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana mena wĩkwatyo kana mũsumbĩ nũkũnengana mwolooto wa kũendeew'a kwa mũlati wa lelũ wa kwĩsĩla ĩũlũ ũla ũvwata wongamie, nĩ kana kwĩthĩwe na mũvĩtũkano ũte na mathĩna wa ngalĩ ila syumĩte lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi, silika na kumala mũsyĩ wa Kibwezi siendete ngalĩko sya Kitui. Stage yitũ ya Kibwezi yĩkĩtwe vaa o vakuvĩ na ũũ lelũ na andũ abiria sikĩla. Vena mĩvĩngĩsano mingĩ mũno ya mota na soko witũ wa Kibwezi nĩ ũnũnenevete na wĩna andũ aingĩ. Na ĩngĩ ndikũlya ayũka ũmina atie a make sure vaa BP flyover ĩla yĩvu nĩyekata nĩyathela na kũla mataminũkĩlĩtye nĩmekata nĩmaminũkĩlya nĩ kenda wĩthĩe lelũ witũ nĩwatũtethya ithyĩ ta akaaji ma vaa Kibwezi. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala ekali ma kuma Tũlĩa kũthi Mbondonĩ ila syĩ kaũntĩnĩ ya Kitui mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ nene kũnengana kĩmanza kya bilioni 3 nĩ kana kũendeewa kwa lelũ nĩ kana kũkwatana na lelũ mũnene wa kũthi Garissa nĩ kana kũkwatany'a kaũntĩ syonthe itatũ sya Ũkambanĩ. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Ũla wĩtasya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũthelu na kyama kya National Congress Party, Peter Kenneth, yu nĩwaweta kana we nũkũkwata mbau ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ũteti kya Jubilee na kyama kya ODM. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Narok East, Kenneth nĩwaweta kana we no akwate mbau kwĩthĩwa vamwe kwa Raila Odinga na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Mimi niko pahali Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila wako. Mi niko hapo. Sipendi kuongea siasa kwa mazishi, lakini mimi niko wapi? Hapo. Na vile niliona juzi hizo chama mbili ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila zitaenda hivi ziungane, mtakuta sisi huko ndani. Na tukikuwa huko ndani, ndio tutasema ile kiti tunataka. Lakini ni ndani ya handshake. Na ni kwa sababu nchi hii tunaomba amani. Na hawa viongozi wawili wakishikana, amani hupatikana. Manake hata mkitaka kufanya biashara gani na kuwe hakuna amani, hiyo biashara haiwezi fanyi. Na mi najua Wakenya wanapenda kufanya biashara. Mũndũ mũka ũmwe na ũla eĩ mwau nĩweethĩwa kĩkuthunĩ kĩmwe kũya kĩsionĩ kya Kyanzavi, ĩla yĩ Matũngũlũ nĩ kaũntĩ ya Masakũ. Mũnini wa chief wa kĩsio kĩu Florence Mutindi nĩwaweta kana mũndũ mũka ũsu nũkũweta ta wĩthĩĩtwe aendete kwa ĩvinda yĩasa na ethĩĩtwe aikoma kĩthekanĩ. Boniface Mutisya nĩwakũsĩĩa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ekali ma ũtũi wa Katũlye ũla wĩ Kyanzavĩ sub kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ no maendee na ũkũlany'a makũlyo, maikũlya matetheew'e kũmanya mũsyĩ wa mwaitũ ũmwe ũla ũnamathũkĩie o matukũ mavũthũ kyumwanĩ kĩĩ. Mambĩa mamwosa vandũ kaawanĩ akomete, na maneena nake no kwĩyĩelesya, na weethĩa maiũkwatya nesa kũla ũkũmea nĩ kwaũ, na mamũete vaa. Nĩnamwosie ĩyoo, nĩnamũtwaa nthĩnĩ wa police post ĩla twĩ nayo vaa Katũlye kwa Corporal Nthenge. Tũnatata ũmũonji, anatũtavangya o details sya kuma kwoo. Mwaitũ ũũ na ũla ũkũweta ĩsyĩtwa yake ta Telesia anosiwe akomete mũũndanĩ ũmwe wa kaawa kĩsionĩ kĩĩ, na yu ene nthĩ mekũlany'a makũlyo we atembeete kuma va o na kwĩthĩwa aineena lũka ĩte ya Kĩkamba. Mũndũ mũka ũnambĩie na syana ilĩ, masyĩtwa make anambĩie etawa Telesia Vaulo, etamũka, nĩandĩkie ũndũ kũtamũka, Telesia Vaulo, na ambĩie inyia-ake etawa Mashuma Rukulisai, na ĩthe wake anambĩie etawa Mashuma. Weethĩa ndiũmanya kana ena ĩthe kana ndena ĩthe, nũndũ ĩsyĩtwa yĩu noyo ũnandavĩtye ya inyia bado. Ambĩa ena syana ilĩ, na aĩ mũtwae, ayuma kwoo aĩ mũtwae. Mũũme etawa Juma Shaban, na kana keka ka mbee ambĩa ketawa Margaret, kena myaka 5, na ambĩa kau kangĩ ka kelĩ kena myaka 4, na ketawa Neema. Namũkũlĩilye details mũno sya kũ travel. Ambĩie soko ĩla yĩ vakuvĩ nayo, namo vyũ kasoko kala kanini kwoo ketawa Kigoma, no ketawa Musubiji, na taoni ĩla nenangange yĩtawa Kigoma. Aiweta ta wookĩte na ngalĩ ĩmwe na ĩtina kũtembea mĩthenya mingĩ na maaũ make aikoma ithekanĩ, yu ndesĩ vala ũĩ, o na kũlilikana mũsyĩ kwoo no thĩna. Yĩsaũka kũũ, ambĩa alĩsĩile kana aumĩie Dar es Salaam. Yu ndyĩsĩ nĩvo waumĩie kana nĩvo walĩsĩile, lakini anambĩie e vala walĩsĩile ngalĩ kana waumĩie ngalĩ mbee, eewie vayĩtwa Dar es Salaam. Yu mbee wa vu ndesĩ ũndũ wookie kũũ. Na ambĩie mavinda maingĩ atembeaa na maaũ, na ndakothete ũkoma mĩsyĩ ya andũ, kwatuka akomaa o kĩthekanĩ, kana yu ta vaa ũnoosiwe kaawanĩ, ve kaawa wĩ vaa vakuvĩ naitũ wĩtawa Wendano Farm, nĩvo ũnoosiwe. Na ĩndĩ esa ũkomana na andũ mamũnenga o kĩndũ kya ũya, aiya o kĩla wanewa na ethĩwa ĩ kyaũ. Aineena kwa ndeto mbũthũ na kĩsese kya Mũtongoi TV, mwaitũ nĩwakũlya atonye kũtetheew'a kũvika mũsyĩnĩ kwoo, na ayonana na andũ moo nĩ kana ethĩwe we e mwĩanĩe. Nilikuwa nataka kurudi nyumbani. Mwese. Kwava. Mwese. Mbaya nilikuwa nabebwa na watu kama wakina mama. Amwe ma atongoi na atumĩa ma ũtũi ũũ wa Katũlye no maendee na kwĩkĩa kĩthito kũsũvĩa mwaitũ ũũ na kũmũvetangana na mbanga sya ũkoma ithekanĩ ila syĩ na nyamũ maendee na ũkũlya ũtethyo amanyĩke aumĩte va. Nũnatwonisye kana nũnambie ũmũnenga o kya ũya, na amũkũlya ngĩla weethĩa ndesĩ Kĩkamba, na nĩw'o namũetie kũũ kwa mũnene witũ Assistant Chief Lawrence Mutindi. Na ĩla namũetie, nĩnaneenie nake o mũno, na twoona nĩtwaĩlĩte kũmũtwaa kĩtuonĩ kya volisi kĩla kĩ vaa vakuvĩ Katũlye. Nĩtũnaendie o vo na mũnene witũ Assistant Chief, na tũnaneena na ofisa ũla wĩ vo Corporal Nthenge, na tũnooany'a, tũnoona nũseo tũmanthane na namba ya media nĩ kenda tũtetheew'e kũmantha kwoo, nĩkwĩthwa nĩ mũndũ mũka na tamũlekya nũtonya kũkwata mbanga kana maũndũ o maingĩ kĩthekanĩ. Kwoou yu kwa wakati ũũ twĩ nake vava, na nĩtwĩthĩĩtwe tũimũsũvĩa mũno na tũimũsyaĩĩsya ndakese ũtoloka, nũndũ e mokonĩ maitũ yu. Tũendee na ĩtya ũtethyo nĩ kenda mũkavikĩĩe na ũtũmanthĩĩsya, akavikĩĩe na kũkwata andũ moo, na akasyoke ũsũvĩonĩ kwoo mũsyĩ. Vilingi wa maũvoo kuma sub kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kũea mwana, twĩthĩwa tũyĩmanyĩsya ũndũ wa ũwau wa sukalĩ ũla ũkwataa syana. Ũmũnthĩ nĩngwenda tũneenanĩsye ũwau wa sukalĩ wa syana ũla tũwĩtaa diabetes type 1. Ene nthĩ, nĩngwenda mũmanye kana syana nikwataa nĩ sukalĩ, lakini sukalĩ wa syana nĩ wĩ kĩvathũkany'o na sukalĩ wa andũ aima. Andũ aima makwatawa nĩ sukali tũwĩtaa type 2, na syana makwatawa nĩ ũwau tũwĩtaa sukali type 1. Kwa kawaida ũwau wa sukali nĩ kwasya sukali nthĩnĩ wa nthakame wĩ ĩũlũ. Lĩu w'onthe twamina kũya walika nda ũtw'ĩkaa sukali, nũndũ mwĩĩ ũtũmĩaa sukali nthĩnĩ wa kwĩkũna mawĩa maw'o. Na nũndũ wa itumi ina itesĩkĩe itaaĩsa ũkwatĩkana nesa, nĩwĩthĩa twana tũnini na andũ ma mũika nĩmakwatawa nĩ thĩna wa sukali, nũndũ mwĩĩ woo nũekaa ũseũvya nyamũ tũmĩtaa insulin. Insulin nĩ hormone na nĩyo chemical ĩla ĩtũmĩawa nĩ mwĩĩ nthĩnĩ wa ũtũmĩa lĩu waw'o. Na ĩla mwĩĩ waeka ũseũvya insulin, yĩthĩawa yasya wamina kũya lĩu wavika nda, watw'ĩkĩthya sukali, walika nthakamenĩ, then wamina ũvika nthakamenĩ, nduma vu ũlike mwĩĩnĩ vala waĩle ũtũmĩka. Nĩkwĩthwa mbungũo kana ũvungũo kana mbingĩlo ila wĩsĩla wĩlika nthĩnĩ wa nthakame nĩ mbinge. Na kana ketha na thĩna ũsu, ve maũndũ mana ũtonya kwona. Kya mbee nĩ kwambĩĩa kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Katenauma ũtukũ, kakambĩĩa kwĩyumaĩa ũtukũ. O kĩla saa wĩkalanga nako, ũkona kaisemba kuma. Kya kelĩ nĩ kũnyw'a kĩw'ũ kwa wingĩ. Ũkethĩa ũtukũ kakomete nĩkaendie kũkwamũsya kaikwĩtya kĩw'ũ. Kya katatũ nĩ kwambĩĩa kwona mwana ambĩĩa kũmosa, now'o ĩte na now'o mosete. Emosa nĩ kwĩthwa aya lĩu ndũlika nthĩnĩ wa mwĩĩ, nũndũ mbungũo sya lĩu kũtũmĩka nthĩnĩ wa mwĩĩ tĩvo syĩ, kwoou mwĩĩ wambĩĩa kũmosa na kũmosa. Kya kana, wĩthĩa kana kaa kena appetite ya lĩu, keenda kũya mũno, na now'o kaĩte, now'o kaumaĩte, now'o kanyw'ĩte kĩw'ũ, na now'o kaendee na kũmosa. Mwana w'onthe wĩna mathĩna ta ma mũthemba ũsu kana wĩna symptoms ta isu, nĩkwasya sana sana nũtonya kwĩthĩa ena ũwau wa sukali, ũla wĩtaa sukali type 1 diabetes. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ, mwana kana kena mũthemba wa symptoms ta isu, wĩthĩe nĩmũtonya ũkatwaa sivitalĩ vala katonya ũthimwa, na kamina ũthimwa nĩtũkambĩĩsya ndawa. Na ĩndĩ ndiminũkĩlĩlya mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa maaĩthe maitũ. Happy Father's Day. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya wenyu weethĩwa wĩ wa kwaĩla. Na vwĩvo ngũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũvea wĩ mwanya kwaku we mũsyaĩĩsya witũ kũtw'a kũsakũa kwendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea ũngĩ kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũla wandetheesya kũalyũla vaa studio na nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Yu nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.